Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he ongo faifekau, Faifekau Fila Lātū, kae ʻumaʻā Faifekau Maveni Kaufononga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ke mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻoku tuku atu fakauike ʻi he ope. Kuo tau aʻu eni ki he lēsoni hono ono ʻo e uike ko eni, God's Love of Justice. ʻOku ou kole ki he faifekau, Faifekau Fila Lātū, ke ne fai mai muʻa ʻetau lotu kamata, pea ʻosi pē ko ia pea tau hoko atu. Mālō faifekau. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai mohu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia Tamai ʻoku mau kole pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo mai pea ke tataki ʻa e ako lēsoni pongipongi ni. Pea ki ha taha pē ʻEiki te ne afea e polokalama ko eni Tamai, ko ʻemau kole pē ke nofoʻia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko e lēsoni ʻa e uike ko eni Tamai ko ha tāpuaki ia ki heʻenau moʻui. Mau kole kotoa pē ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hoko atu ai pē ki he talateu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Te u kinikini atu pē ka tuku ʻilo te mou hanga ʻo fakakakano lolotonga ʻetau ako ʻoku fai. Tohi ʻa Selemaia vahe 9 pea mo e veesi hono 24, ʻoku huluhulu mei ai ʻa e fakakaukau ʻo e lēsoni uike ni. Ka ko ia ʻoku polepole, ke ke polepole ʻi he meʻa ni. Koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi au, ko au ko Sihova, ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani, he ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou fiefia ʻi he ngaahi meʻa ni. Mālie kiate au e lau ʻa e veesi. Ko au ko Sihova, ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani. Pea toe pehē mai ʻe Sihova, ʻoku ou fiefia. Ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻoku ou polepole, ʻoku ou laukau ʻi he hā, ʻi he manavaʻofa, mo e fakamaau, mo e angatonu ʻi fē, ʻi māmani. ʻOku tuʻu palopalema kiate au ʻa e veesi, fele pē ngaahi meʻa. Palopalema e veesi kiate au. Ka ko e taha ʻa e palopalema ʻoku pehē ni, ʻe anga e fakakaukau. Kapau naʻe ko e māmani naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala. If this was a perfect world. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala he māmani ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mele ʻi he māmani ko eni. Tā ʻoku faingofua ʻa e fakafōtunga ʻe Sihova ʻene manavaʻofa, mo ʻene fakamaau, pea mo ʻene angatonu. Ka koeʻuhi ko e māmani eni ia ʻoku angahala, ʻoku fele hono mele, ʻoku anga fēfē leva ke tau lava ʻo pehē ʻoku manavaʻofa, fakamaau totonu, pea angatonu ʻa Sihova. Ko e mālie ʻo e tangata he ko au te u tali e fehuʻi ko ia. Ko moua ia te mou talatalanoa ʻi he fehuʻi ko ia heʻetau hokohoko atu. Kimuʻa pē ke hoko atu, ʻoku ʻi ai e veesi ʻi he folofola, about 2 months back, naʻa ku haʻu ʻo nofo ai. Ko e lea eni ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, tohi ko ia Sēnesi vahe 18. He taimi ko ē naʻe fakapapauʻi ʻe he ʻOtua ʻa e fakaʻauha ko Sōtoma mo Komola, pea ne pehē, meʻa ni te u fufuuʻi nai e meʻa ni pea meia ʻĒpalahame, ko ʻeku sevāniti. Pea taimi ko ē naʻe lea e ʻOtua kia ʻĒpalahame felāveʻi pea mo e meʻa ko ē ʻe hoko ki Sōtoma mo Komola, ʻoku tuku ke u lau atu ʻa e tali ko ē ʻa ʻĒpalahame. Veesi 23, 24, 25. Pea ʻunuʻunu atu ke ofi ʻa ʻĒpalahame ʻo ne pehē, pea te ke fakaʻauha fakataha ʻa e angatonu mo e angahala? Naʻa ʻoku ʻi he kolo ʻa e angatonu ʻe 50, pea te ke fakaʻauha foki, kae ʻikai fakamoʻui ʻa e potu koeʻuhi ko e angatonu ʻe toko 50 ʻoku ʻi ai? Sio ki he veesi 25. Ke mamaʻo ʻiate koe ha fai pehē, ke tāmateʻi ʻa e angatonu fakataha mo e angahala, pea ke fakatatau ʻa e angatonu ki he angahala, ke mamaʻo ia ʻiate koe. ʻIkai ʻe faitotonu ʻa e fakamaau ʻo e māmani? Mate fakataha ʻa e angatonu mo e angahala. Pehē mai ʻe ʻĒpalahame, ʻoku mamaʻo ia pea meiate koe Sihova. Pea ne toe tuhuʻi mai, Sihova, ʻikai nai te ke fai totonu ʻa e fakamaau ʻo māmani? No, ko e taimi ʻoku ou fakakaukau atu ai ki he vakapuna naʻe tau tui pea mo e helikopeta, accident mo e helikopeta he uike kuo ʻosi. ʻE fele kakai naʻe mate ai. Meʻa ni naʻe hangatonu ai. Mahino pē naʻe ʻi ai e angahala, ka meʻa ni naʻe hangatonu ai. Kapau ʻe fakafokifoki ʻetau manatu ki he ngaahi palopalema ʻoku hoko, ʻi he ngaahi mate, he ngaahi natural disaster, ko e afi ko ena ko ē ʻi California. Meʻa ni ʻoku ʻi ai e hangatonu ai. Meʻa ni ʻoku ʻi ai e angahala ai. Pea tō e fehuʻi ʻa e pēteliake. Ke mamaʻo ʻiate koe, ʻikai ʻe fai totonu ʻa e fakamaau ʻo māmani, he ʻikai mate tatau pē ʻa e angatonu pea mo e angahala. Mo tangata, all I have ke talateu ko e fehuʻi pē. Pea tuku atu kia moua, ke mo toki vetevete mai ʻi heʻetau hokohoko atu, ʻi heʻetau talanoa. Faifekau Fila Lātū. Talanoa mai ange ki he mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. Talanoa mai kātaki. Mālō. Tohi ko eni ko Saame, vahe 33, vahe 85, 89, tohi ʻa ʻĪsaia, 61, Selemaia vahe 9. ʻI heʻetau tupu ko e ngāue mai pē ki he foʻi veesi pē taha pe ua, ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi fakakaukau ko eni ko e konga ʻetau lēsoni. Tohi ʻa Saame vahe 33 veesi 5 ʻoku pehē ai, ʻoku ʻofa ia ki he māʻoniʻoni mo e fakamaau. ʻOku fonu ʻa māmani ʻi he ʻaloʻofa ʻa Sihova. ʻĪsaia vahe 61 veesi 8. He ko au ko Sihova ʻoku ou ʻofa ki he fakamaau, ē? Selemaia vahe 9 veesi 24. Ko ia ke ke polepole ai, ko ia ʻoku polepole ke polepole ʻi he meʻa ni. Koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi au, ko au ko Sihova, ʻoku faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani, he ʻoku pehē ʻe Sihova ʻoku ou fiefia ʻi he ngaahi meʻa ni. ʻI heʻetau lau ko eni ko e ngaahi veesi ko eni, ko e fehuʻi foki, ʻoku mahuʻingaʻia nai ʻa e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu? Ke tau toe hanga tautolu ʻo fakafehuʻia heʻetau lau e ngaahi veesi ko eni. ʻOku huluʻi mai pē ngaahi veesi ko eni, ʻo ne tala mai, ʻoku ʻofa e ʻOtua ki he fakamaau. ʻOku ʻofa e ʻOtua ki he māʻoniʻoni mo e fakamaau. ʻOku hanga he veesi ko eni ʻo te hanga huluʻi mai e foʻi meʻa ʻe taha. Ke ngata pē mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻi he fakamaau, pea mo ʻofa e ʻOtua ki he fakamaau, ʻoku ne hanga ʻo te huluʻi mai heni, ko e ʻofa mo e fakamaau totonu, ʻoku ʻikai ke lava naua ia ʻo mavahevahe. He ʻoku ʻikai ke lava e ʻofa ia ʻo mavahevahe mo e fakamaau totonu. He ʻikai ke lava e ʻofa ia, he ʻikai ke lava ia ke ʻofa ʻo kapau ʻoku ʻikai ke fakamaau totonu, ē? Ka ko e foʻi fakakaukau ʻe taha ʻoku ou fie ʻomai ko ē heni. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻalu fakataha, ʻoku hā he ngaahi veesi ko eni, ʻoku ʻalu fakataha pē ʻofa e ʻOtua mo e fakamaau totonu. Kapau leva ʻoku ʻalu fakataha e ʻofa pea mo e fakamaau totonu, tā ʻoku mahuʻingaʻia leva e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu, he ʻoku hanga e fakamaau totonu, ʻikai ke ngata pē ʻoku ngāueʻaki e fakamaau totonu maʻa e lelei ʻa ʻene kakai, ka ʻoku toe hanga he fakamaau totonu ʻo te fakahaaʻi mai pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu, he ʻoku hanga he fakamaau totonu ʻo fakahaaʻi mai ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua, ʻo fakahaaʻi mai ia ʻi he fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē te u lavelave atu ki ai ʻi he konga ko eni, ʻio, ʻoku mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. ʻIkai ke ngata pē maʻa e lelei ʻa ʻene kakai, ka ʻoku toe mahuʻingaʻia pē ʻOtua ʻi he fakamaau totonu, he ʻoku hanga e fakamaau totonu ʻo huluʻi mai ʻa ʻene ʻulungaanga ko e ʻOtua, ko e ʻofa. He ʻoku ʻikai ke lava e ʻofa mo e fakamaau totonu ʻo mavahevahe ʻiate kinaua. Mālō. Mālō lahi atu, Faifekau. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo veteʻi fakamaau totonu mei he ʻofa. Mālie lahi, fakakaukau maʻalahi ia. Mālie. Hoko atu ai pē, Faifekau Kaufononga. Talanoa mai ke fakaʻamu e ʻOtua ke tau fakamaau totonu kitautolu. ʻIkai ke ngata pē he meʻa naʻe lave ki ai ʻa Faifekau Fila ʻo fekauʻaki pea mo e mahuʻingaʻia ʻo e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. Ka ʻoku ʻi ai ʻene fakaʻamu kiate kitautolu hono kakai, ke tau fakamaau totonu mo kitautolu. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, tau sio ʻi he lahi ʻene fakamatala ki heʻene kau palōfita, ko ʻene fakaʻamu ke ʻi ai e fakamaau totonu maʻa kinautolu ʻa e kakai ʻoku lōmekina kinautolu ʻi he anga ʻo ʻenau nofo. Pea ʻilonga e fuʻu tokanga lahi ʻa e ʻOtua heni hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Faifekau Lātū. Ka ʻi he meʻa tatau pē naʻe fakaʻamu e ʻOtua ki hono kakai ke nau maʻu e ʻulungaanga ko eni. ʻOku hā ia he tohi ko eni ko Maika vahe 6 pea mo e veesi 8. ʻOku pehē ai ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova ke ke faitotonu, mo ke loto ki he ʻofa, mo ke ʻaʻeva mo ho ʻOtua ʻi he angavaivai. Pea te u kiʻi foki pē ʻo kiʻi lave ki he mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai he lēsoni kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga fakakaukau ʻiate kitautolu ko e ʻOtua ko e ʻofa, pea mo e ʻOtua fakamaau totonu, ko e ongo ʻOtua, ʻoku kehekehe eni ia. Hangē naʻe lave ki ai ʻa Faifekau Lātū, ʻoku tatau pē eni ia pea ʻoku na kāinga ofi ʻaupito, ko e ʻOtua pē taha ʻoku tau tauhi ki ai. Heʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ia te ne hanga fakaʻatā ha kovi mo ha mamahi ke hoko atu ʻo taʻengata. Kuo pau ke ʻi ai e fakamaau totonu ia. He taimi lahi ʻi he fakamaau ko eni ko ē ʻa e tangata, ʻoku tau tuli ki he fakamaau totonu, ka ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa. Pea he taimi lahi ʻoku ngaʻunu leva ʻetau fakamaau ʻatautolu ia ʻo kakaha, ʻo fakafaʻahitaha ʻi he taimi ʻe niʻihi. Koeʻuhi pē ko e faʻahinga mahino ko ē ʻoku tau maʻu fekauʻaki ki he fakamaau, ʻi he anga e fakamaau ko ē ʻa e tangata. Ka ko e fakamaau ko eni ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fakaʻamu ko ē ke tau ʻilo ko ē ki heni, ʻalu fakataha pea mo e ʻofa. Hangē naʻe lave ki ai ʻa Faifekau Lātū. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ne ʻamanaki kiate kitautolu ke tau faitotonu, mo tau loto ki he ʻofa, mo tau ʻaʻeva mo ia ʻi he angavaivai, ke tau maʻu e fakamaau totonu ko eni ko ē ʻa ia ʻoku ne maʻu. Fakamālō lahi atu Faifekau, kau fononga, ʻoku ou mālieʻia hoʻo fakamamafaʻi mai. Ko e pea naʻe lave ki ai ʻa Faifekau Lātū, ʻoku ʻikai ke tau lava veteʻi ʻa e fakamaau totonu pea mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou mālieʻia hoʻo tuhuʻi mai, tautolu tangata, ʻoku tau lava ʻo vete ʻe tautolu ʻa e fakamaau totonu mei he ʻofa. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau pehē, ka ʻoku ke lave ki he kakaha ʻa e fakamaau he taimi ʻoku honge ai e ʻofa. Mālō, I'm learning a lot. Fakamālō lahi atu Faifekau. ʻA e vahevahe lelei. Hoko atu. ʻAho Mōnite. Ko e ʻOtua ʻoku lelei pea ʻoku totonu. God is entirely good and righteous. Faifekau Lātū, talanoa mai ki he faitotonu ʻa e ʻOtua. Tau talanoa ki he fakamaau totonu, talanoa mai ki he faitotonu. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ko e veesi ko ē ʻoku ʻomai ko eni ko e konga ko eni ko ē ʻetau lēsoni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi hono ʻomai e veesi ko eni hanga ʻo kinikini mai ʻa e ʻulungaanga ko eni ʻo e ʻOtua ko e ʻOtua ʻo e faitotonu, ē? Tohi ko ena Teutalōnome vahe 32 veesi hono 4. Ko ia ko e maka, ʻoku haohaoa ʻene ngāue, he ko ʻene ʻulungaanga kotoa pē ʻoku angatonu, ko e ʻOtua ʻo e moʻoni mo taʻehalaia, ʻoku angatonu mo māʻoniʻoni ia. Ko e lea eni ʻa Mōsese. Ko e tātāʻi ko eni e moʻui ko eni ko ē ʻa Mōsese, ē? Pea, kapau te tau foki hake ki he ngaahi veesi ko ē kimuʻa ai, naʻe pehē ʻe Mōsese, ko e lea ʻa Mōsese, ko ʻene lea ko eni ki he fānau, naʻa ne kole kiate kinautolu. ʻE tō ʻeku akonaki ʻo hangē ko e ʻuha, ʻe ʻalu hifo ʻeku ngaahi lea ʻo hangē ko e hahau, ʻo hangē ko e taumosi ki he ʻakau vaivai. Pea ko hono fakalea ʻe taha naʻe fakaʻamu ʻe Mōsese, mahuʻingaʻia ʻa Mōsese ke ʻiloʻi he kakai fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi, ko e ʻOtua faitotonu. Ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi, ko e ʻOtua angatonu. ʻA ia ko hono fakalea ko ē, kapau te tau hanga ʻo te vakai fakalelei ʻa e foʻi veesi. ʻOku hanga pē Mōsese ʻo toe ʻomai tuʻo ua he fakakaukau ko eni. Ke hanga Mōsese ʻo fakahaaʻi tuʻo ua mai e faitotonu ʻa e ʻOtua ʻi he veesi. Ke fakamahino mai eni kiate kitautolu ʻa e mahuʻingaʻia ʻa Mōsese ke ʻiloʻi he fānau ʻa ʻIsileli ko e ʻOtua faitotonu. Neongo ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku nau fekuki mo ia mo fepaki mo ia ʻi he hala fononga, ʻoku fiemaʻu ke nau hanga ʻiloʻi ko e ʻOtua faitotonu. Pea maʻu pē naʻe ʻilo ʻe Mōsese he ʻikai ke nau fononga fakataha ki he fonua talaʻofa. But if they, pea kapau te nau ʻalu atu ki he fonua talaʻofa, ke nau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi ko e ʻOtua faitotonu. Pea hoko atu ko ē veesi. Foki ʻa Mōsese, hanga ʻe Mōsese ʻo, te foki ʻa Mōsese, feinga ʻa Mōsese ke ne hanga fakamatalaʻi ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻa e ʻulungaanga faitotonu ko eni ko ē ʻo e ʻOtua, ʻo ne foki ki he kamataʻanga, fakamanatu kiate kinautolu ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu kimoutolu. Haʻu ki he taimi ʻa ʻEpalahame, haʻu ki he ngaahi taimi naʻe foaki ai ʻe he ʻOtua ʻenau ngaahi fonua, ē? Ngaahi kelekele. Hanga ʻe Mōsese ʻo fakamanatu ange kiate kinautolu ko e ʻOtua, mou toe sio ki mui ki heʻetau hala fononga. Teʻeki ai tuʻo taha ke taʻefaitotonu ʻa e ʻOtua ia. Pea ʻoku tuʻu feʻunga ʻānoa e ngaahi, ʻenau sio ko ē ki mui, ke ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu, fakapapauʻi ai ʻenau tui, ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi, ko e ʻOtua faitotonu. Pea ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ʻi he veesi ko eni, ʻoku te hanga pē Mōsese, ʻoku te ʻomai pē mei he tohi ko eni ʻa Saame vahe 92. Pea ko e kamata ko eni ko e tohi ʻa Teutalōnome vahe 32 veesi 4, mo e tohi ʻa Saame 92, ʻoku na kamata mai ʻaki ko e ʻOtua ko e maka. Pea ko hono fakaʻuhinga mai, ko e ʻOtua ko eni ʻoku falalaʻanga. Ko e ʻOtua pē eni te mou lava falala ki ai, he ko e ʻOtua ʻoku faitotonu. Pea ʻoku ou tui ʻi he funga e ngaahi meʻa ko ē naʻe fou ʻa Mōsese, naʻe kei kalanga pē ʻa Mōsese ʻoku māʻoniʻoni mo faitotonu ʻa e ʻOtua. Pea te tau sio ki he hala fononga ko ē ʻa Mōsese. Naʻe ʻikai ko ha hala fononga naʻe molemole. Naʻe ʻi ai e ngaahi pole, ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Ka ʻi he funga ngaahi faingataʻa mo e ngaahi hala fononga ko eni ko ē ʻa Mōsese, naʻe kei kalanga pē ʻa Mōsese ko e ʻOtua faitotonu. ʻOku kei angatonu pē mo kei faitotonu pē ʻOtua ia, neongo e ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ko hono fakakaukau ʻoku fai mai ko ē heni. ʻE ʻikai ke lava e ngaahi meʻa ʻoku ta fekuki mo ia he maama ko eni ʻo liliu ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko e ʻOtua faitotonu. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku faitotonu, ko e ʻOtua ʻoku angatonu. Mālō. Mālō lahi atu Faifekau. ʻOku ou mālieʻia hoʻo laveʻi ʻa e piokalafi ʻo Mōsese. Ē? Faitotonu ia e ʻOtua naʻa ne tauhi ʻene lea, heʻikai ke ke aʻu koe ki he fonua talaʻofa. Ē? Ke toe ʻilo kita ē pe ko e, ke sio atu ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi. Fehālaaki ʻa Mōsese. Faitotonu ʻa Sihova. Ka kei manavaʻofa pē. Mōsese, taʻu pē moʻunga sio. Sio ki he fonua. Ko e fakamaau totonu Mōsese. ʻIkai ke ke aʻu koe ki he fonua. Taʻu pē ko e faʻitoka te u toki fekau atu au e ʻāngelo ke na ʻatu fafangu koe. Ke ke aʻu ki he fonua talaʻofa. Ē? Mālō lahi atu Faifekau e fakamālō. Faifekau kau fanongo. Talanoa mai angē ki he puleʻanga, pea mo e taloni ʻa e ʻOtua. Talanoa mai kātaki. ʻO felāveʻi pea mo ʻetau lēsoni ko eni, ʻoku talanoa ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e puleʻanga pea mo e taloni ko ē ʻo e ʻOtua. Pea, ʻi ha faʻahinga puleʻanga pē, hangē ko e ngaahi puleʻanga ko ē ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ke tau sio pe ʻoku ko e hā e tuʻunga ʻo ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni, mo e meʻa ʻoku makatuʻunga ai honau puleʻanga, ʻoku faʻu ai ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē. ʻO hangē ko ē ʻoku tau sio ai he ʻaho ni. ʻOku talamai he folofola ia, he tohi ko eni ko ē ʻa Saame vahe 89 pea mo e veesi 14. Ko e angatonu mo e fakamaau, ko e tuʻunga ia ʻo ho ʻafioʻanga. ʻA ia, ʻoku mahino mai leva kiate kitautolu ko e tuʻunga hono puleʻanga mo hono ʻafioʻanga, ko e angatonu mo e fakamaau totonu. Pea ʻoku toe lave pē e tohi ko ē ʻa Saame ʻi he Saame vahe 145 pea mo e veesi 17. ʻOku angatonu ʻa Sihova ʻi hono hala kotoa pē, pea māʻoniʻoni ʻi heʻene ngaahi ngāue kotoa pē. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo hono taloni, pea mo ʻene ngaahi fai tuʻutuʻuni kotoa pē, pea mo ʻene ngaahi ngāue kotoa pē, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku angatonu, pea ʻoku ʻi he fakamaau totonu. Kehe ia pea mei he ngaahi puleʻanga ʻo e ʻaho ni, tau fifili kitautolu ia pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku tefito ai ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva e fehuʻi ʻoku ʻomai ʻi he lēsoni kiate kitautolu, ko e taha eni he fehuʻi ʻoku nofo ʻi he fakakaukau ʻa e tokolahi. Kapau leva ʻoku tala mai he folofola ko e ʻOtua eni ʻoku angatonu, ko e ʻOtua eni ʻoku māʻoniʻoni ʻi heʻene ngaahi ngāue kotoa pē, ko e ʻOtua eni ʻoku lelei, ko e hā ʻoku lahi ai e kovi ʻoku hoko ʻi māmani? Pea ʻoku ʻomi mai pē ʻa e folofola ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko eni he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 61 pea mo e veesi 8. ʻOku ne tala mai kiate kitautolu, he ko au ko Sihova ʻoku ou ʻofa ki he fakamaau, ʻoku ou fehiʻa ki he kaihaʻa. Pe ko e fakakaukau ko eni ʻo e fehiʻa ki he kovi, pe ko e fehiʻa ki he angahala, pe ki he fai kovi. ʻOku ʻi ai e talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū, ʻo ne tūtuuʻi ko eni ko ē ʻi he ngoue, pea naʻe haʻu e tangata kovi ia ke ne hanga ʻo tūtuuʻi ʻa e tenga kehe ia. ʻA ia ʻoku mahino mai leva kiate kitautolu ʻi he fakatātā ko eni, ko Sihova ia ʻoku ʻofa ia, pea ʻoku ʻofa ia ki he fakamaau totonu. Lave ki ai ʻa Sēmisi vahe 1 pea mo e veesi 17. ʻE toki lave ki ai ʻa Faifekau Fila ki he konga fakamuimui ko ē veesi ko eni ki he ʻikai fakaliliu ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he konga ʻuluaki ko ē veesi ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ko e foaki lelei kotoa pē, mo e foaki haohaoa kotoa pē, ʻoku mei ʻolunga, ʻoku ʻalu hifo ia mei he Tamai ʻo e ngaahi maama. Ka tau sio pē ki he talanoa ko eni ko Siope. Haʻu e hoa ʻa Siope pea mo e ngaahi kaungā tangata ʻo Siope, nau talaange kia Siope ʻa e fehuʻi ko eni. Kapau ko e ʻOtua lelei ena ʻoku ke tauhi, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi kovi ko eni kiate koe? Kae fakafetaʻi naʻe ʻilo ʻe Siope ia hono Huhuʻi. Neongo naʻe ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia e meʻa naʻe hoko ʻi he puipuituʻa, pea mo e meʻa naʻe hoko ʻi he fepaki ʻo e lelei pea mo e kovi ʻi heʻene moʻui. Ka naʻe kei tuʻu pē ʻene moʻui ʻana ia ʻi he ʻOtua naʻe faitotonu ki ai mei he kamataʻanga. Pea kapau ko ʻene haʻu pea hoko e ngaahi meʻa kovi kiate ia, lau ʻa Siope, naʻa ku haʻu telefua pea te u toe foki telefua pē. Pea ʻikai ke totonu ke ʻi ai haʻaku meʻa ia ʻaʻaku. Mahalo ko e tali pē ia ki he kiʻi fakakaukau ko ia. Mālō atu, Faifekau. ʻOku ʻikai foki ha fehuʻi faingofua e fehuʻi naʻa ke ʻeke, ʻe Faifekau Kaufononga. It's not easy. ʻOku anga fēfē ʻetau fakamonaliʻi ha ʻOtua ʻofa pea mo e kovi ʻoku tau sio ai ʻi māmani ko eni. Naʻa ku ngāue ki heni kimuʻa. Ko e taha faingataʻa e fehuʻi ko eni ʻoku tau sio tautolu ia ki he ʻīmisi. Naʻe faʻu koe pea mo au he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea tau sio ki he ʻīmisi, pea tau feinga leva mei he ʻīmisi ke tau fakafuofua mei ai ʻa e tokotaha fakatupu. Hangē pē ia ko e sio ki ha meʻalele ʻa Henry Ford, Expedition, pea feinga leva ʻi he sio ki he meʻalele ke hanga fakafuofuaʻi ai ʻa Henry Ford. In like manner, tau sio ki he ʻīmisi ko e ʻofa eni ʻa e Tamai, totonu ke pehē, he ʻofa pehē Tamai māmani. Pea tau feinga leva mei ai ke tau fakafuofuaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku totonu ke tatau pē ʻetau ʻofa ʻoku fai mo ʻene ʻofa ʻoku fai ʻi langi. ʻOku fakamālō atu he kinikini lelei mai ʻa e fakakaukau. It's important ke tau tangutu he fakakaukau ko ia. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua totonu, fakamaau totonu. ʻO kamata ai, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fulihi e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ke napangapangamālie pea mo e kovi ʻoku tau sio ki ai. And that's what happens a lot. He anga e feohi ʻa e Kalisitiane, ʻoku nau feinga ke fulihi ʻa e character, pe ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ke fakatatau pea mo e kovi, kae ngalo ia ʻa e Kalisitiane, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. ʻA ia pē ko ena mo meʻameʻaki. Mālō lahi ongo faifekau. Māfana lahi ʻi he vahevahe ʻoku mou fai. I truly appreciate it. ʻE faifekau Lātū, siʻi laveʻi mai ʻe faifekau kau fononga, feohi hoko, ta hoko atu ai pē ki ai. Talanoa mai angē ki he natula ʻo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Talanoa mai kātaki. Mālō, Fotu, e meʻa mahuʻinga naʻa mo lave ki ai. ʻA e mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻofa. Ko ʻene ʻulungaanga ko e ʻofa. Pea ʻi heʻetau ʻiloʻi ko eni ko e ʻulungaanga ko e ʻOtua. Ko e meʻa ko eni ʻoku haʻu pē mei ai, mo tafe mai pē mei he ʻOtua ʻoku mahino, ko e tafe mai mei hono ʻulungaanga, pe ko e tafe mai pē ueʻi ʻaki ia ʻi he ʻofa. ʻA ia naʻe tuku pē muʻa ke kinikini atu pē ʻa e kiʻi konga siʻisiʻi ko eni ʻetau lēsoni, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻulungaanga ko eni ko e ʻOtua. ʻOku pehē foki he tohi ko eni ko ē ʻa Malakai vahe 3 veesi 6. He ko au Sihova ʻoku ʻikai te u liliu, ko ia ʻoku ʻikai ʻauha ʻe kimoutolu ʻa e ngaahi foha ʻo Sēkope. Toe pehē pē e veesi ko ē naʻe lave ki ai ʻa e kau fononga. Ko e foaki lelei kotoa pē, ʻe foaki haohaoa kotoa pē ʻoku mei ʻolunga, pea ʻoku ʻalu hifo ia mei he Tamai ʻo e ngaahi maama. ʻA ia ʻoku ʻikai ʻi ai ha fetōʻaki, pe ko e ʻata ʻo e feliuliuaki. Ko e meʻa ko eni ʻoku fakahaaʻi mai ko ē he ongo veesi ko eni, ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke feliuliuaki. He ʻoku ʻikai ke liliu ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke feliuliuaki. Ka ʻi heʻetau, ke tau lau ko ē veesi hono 7. ʻOku hangē ʻoku palopalema veesi hono 7 ia, ʻi he muʻa ko ʻetau lau ko ē veesi hono 6, tala mai ʻoku ʻikai ke liliu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke feliuliuaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻi heʻetau lau ko ē veesi hono 7, ʻoku hangē ia, ʻoku ne ʻomai e foʻi ʻata, naʻa ʻoku lava pē ʻOtua ia ʻo liliu. He ʻoku pehē ia, he ʻoku pehē, ʻi heʻene kupuʻi lea ko eni ʻoku pehē, te mou tafoki mai, naʻa mou pehē, te mou tafoki mai kiate au, pea te u tafoki atu kiate kimoutolu. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e faʻahinga ʻata, uē, pehē naʻa ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke liliu, ko eni ʻoku tala mai ia he veesi ko eni, ʻoku lava pē ʻOtua ia liliu, ʻo fakatatau ki he, depending ʻi he fakatomala ko eni ko e fānau ʻa ʻene kakai. Ka ko e, tau hoko ki he lēsoni, ʻoku hanga lēsoni ʻo ʻomai heni, tā ko e ʻuhinga ʻa e, ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke liliu ʻi he ʻOtua, ko ʻene ʻulungaanga. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. ʻOtua faitotonu. Pea ʻoku ʻikai ke lava, ko e meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke feliuliuaki ia, ʻoku ʻikai ke liliu ʻa e meʻa ko ia, pea ko tokoni mai pē toketā. Naʻa ʻoku te ʻalu mamaʻo atu ʻeku fakaʻuhinga, ʻeku fakamatala. Ka ko e meʻa ʻoku tala mai ko heni, meʻa ʻoku mahino ko heni, ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lava, ʻoku ʻikai ke liliu, ē? Ka ko e founga ko eni ko hono fakahā ko eni ko ʻene ʻofa. Heʻikai ke tatau ki he faʻahinga ʻo e tangata, ē? Ko e ʻuhinga foki ko ʻene houhau, ko ʻene houhau ʻi he kovi ʻa e angahala, ko e ʻuhinga foki ko e angahala. ʻE kehe e fakafōtunga ʻa e ʻOtua naʻa ke lave ki ai ʻanenai toketā. ʻE kehe e fakafōtunga ʻa hono fakahā ʻe he ʻOtua ʻa e ʻofa ʻi ha māmani ʻikai ke ʻi ai ha angahala. Mo ʻene fakahaaʻi ʻene ʻofa ʻi ha māmani ʻoku ʻi ai e angahala. Pea ʻi heʻene pehē leva ko e ʻuhinga foki ko e angahala, ko e ʻofa, ʻe kei ʻofa pē ʻOtua ia. Ka ko e anga ko eni ko hono fakahaaʻi ko eni ko ʻene ʻofa ki he faʻahinga tangata, ʻa eni ko eni ko ē ʻoku lahi ai ko ē e fakakaukau ʻo pehē, ʻoku kehekehe, ʻoku liliu e ʻOtua, ʻoku kehe ʻOtua e Fuakava Motuʻa mo e ʻOtua e Fuakava Foʻou. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻoku hangē ʻoku feliuliuaki ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui te tau toki lave pē ki ai ki he fakatafoki ko eni ko ē ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he konga ko eni ʻoku ʻikai ke liliu ʻa e ʻOtua ia. Ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke liliu ia. He ʻoku pehē foki e lau ko eni ko ē ʻa e kau filōsefa. Ko ha meʻa pē ʻoku liliu, ʻoku ʻikai ke perfect ia. Ka ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke liliu ia. Ka ko e founga ko eni ko hono fakahaaʻi mo e fakafeangai ko ē ki he tangata ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia ko eni ko ē ʻoku malava ko ē ke feliliuaki. ʻOku fanga pē fakatātā ia ki heni ke u mahino ko ʻaku. Fakatātā pē ha tamai mo ʻene ongo foha ʻe toko ua. Foha ʻe taha ia, ko e kiʻi tamasiʻi anga lelei. Pea ko e foha ia ʻe taha, ʻi tamasiʻi naʻe hola he ako, ʻe talangataʻa. Sai, ʻoku ʻofa e tamai ia ki loua ʻi hono foha. Ka te ne taaʻi pē ia e tama ko eni ʻoku talangataʻa, heʻikai ke ne taaʻi ʻe ia e tama ko eni ʻoku talangofua. Ka hili ange ko ia, ko e both of them, ko e meʻa ko ē naʻe fai ki heʻene, ko e ʻofa, ʻoku kei ʻofa pē tamai ia ʻi heʻene ongo foha. Neongo ʻene hanga ʻo taaʻi e foha ʻe taha. Ka ʻikai ke ne taaʻi e foha ʻe taha. Ka ʻoku kei ke liliu ai e ʻofa ia ko ē ʻa e ʻOtua, ē? ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai, kapau te ke tokoni mai toketā ʻo fekauʻaki pea mo e feliliuaki ko eni ko ē, ʻa e keke feliliuaki ko eni ko ē ʻa e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō atu faifekau. Pea ʻoku sai hoʻo toe fakafoki mai, ʻoku ngā, ʻoku ʻi heni mo e faifekau kau fononga ke hoko atu pē mo ia ki ai. E ngaahi tali ko hoʻomo fehuʻi. It's good. ʻOku lelei ke tau struggle, ke tau taufangatua pe fefaʻuhi pea mo e ngaahi palopalema ko eni. Why? Because hangē lau ko ē ʻa Siope he ʻosi ko ē ʻene fefaʻuhi pea mo e ngaahi palopalema ko eni. Vahe 42, hokohoko atu ko ē ki mui naʻe pehē ʻe Siope, naʻa ku fanongo pē ʻiate koe. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou sio ʻiate koe. In other words, I know, I've heard of you, I know of you. But now, ʻosi ange ʻa e ngaahi kovi naʻe fou ai ʻa Siope, I have experienced you. I've heard you, now I've seen you. He ʻosi ia e talanoa. It's good for us to have these struggles. Pea ʻoku ou tuku atu pē kia faifekau kau fononga, ke tokoni atu pē ʻi he konga ko ia. Faifekau, talanoa mai ange ki he natula ʻo e ʻOtua felāveʻi pea mo ʻene ngaahi talaʻofa. Talanoa mai kātaki faifekau. Mahino kiate kitautolu mei he meʻa naʻe lave ki ai ʻa faifekau Lātū ki he ʻikai ke feliliuaki e ʻOtua ʻi hono ʻulungaanga. Pea he taimi lahi ʻe faingataʻa ai kiate kitautolu ke mahino ʻa e ʻikai ke feliliuaki ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻafua ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻe tautolu ia, ko e meʻafua fakaetangata ia, ki heʻetau feliliuaki ʻa kitautolu. Hangē ko eni, ʻaho ni te tau faitotonu, ʻapongipongi te tau faihala, te tau tala meʻa kehe he ʻaho ni, pea kehe meʻa he ʻaho hoko mai. Ka ʻoku ʻikai ke hangē ʻOtua ia ko e tangata. ʻI ai e veesi te tau toki lave ki ai ʻamui. ʻOku ʻikai ke tatau e ʻOtua ia mo e tangata. ʻOku lave ʻa e folofola ʻo tala mai he tohi ʻa 2 Tīmote vahe 2 pea mo e veesi 13. ʻOku moʻoni mo faitotonu ʻa e ʻOtua. Taitusi vahe 1 pea mo e veesi 2. ʻOku ʻikai loi, ʻoku ʻikai ʻaupito loi ʻa e ʻOtua. Tohi ʻa Selemaia vahe 31 pea mo e veesi 3. ʻOku ʻofa taʻengata ʻa e ʻOtua. Pea he tohi ʻa Hepelū vahe 6 pea mo e veesi 17. ʻOku taʻefaʻaliliu ʻa e ʻOtua. Pea ko e natula eni ʻo e ʻOtua. Pea ʻi heʻene felāveʻi ko ē pea mo ʻene ngaahi talaʻofa, ʻi heʻetau ʻilo ko ē ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua pea mo hono natula, ʻoku ʻi ai e falalaʻanga. Hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa faifekau Lātū ʻi he tala ko ē ʻe Mōsese ko ē ki he fānau ʻa ʻIsileli kimuʻa ke nau fononga atu ki he kauvai ʻe taha. Ko eni ko e maka eni, ko e maka eni, ko e ʻOtua eni, ko e maka, ko homou falalaʻanga eni. ʻI hono ʻulungaanga, ʻi hono vā ko ē mo hono kakai, tala mai ʻe ʻikai ke liliu ia. Pea ʻoku faitotonu ki heʻene ngaahi talaʻofa. Mālō. ʻĒmeni. Mālō lahi, faifekau. Mālō, faifekau kau fononga, ke te laveʻi mai e tafaʻaki ʻe taha. ʻOku tau fakafuofua e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua mei he ngaahi meʻa ʻoku hoko kia tautolu. Ka tau tala ai ʻoku manavaʻofa kapau ʻoku tau ʻanuhia he ngaahi tāpuaki. Tau tala ai ʻoku houhau kapau ʻoku tau fehangahangai pea mo ha kovi he moʻui. ʻOku fakamālō atu. ʻOku ʻikai ke depend ʻa e ʻulungaanga ia ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻātakai, ko e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻOku tui ʻoku fakamāʻopoʻopo lelei ia ki he fakakaukau naʻa mo fokotuʻu mai. Ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu, tolonga pea taʻengata. Manavaʻofa, ʻaloʻofa, pea faitotonu. And we should not Ko tautolu ia ʻoku fehālaaki he taimi ʻoku tau feinga ke tau fakafuofuaʻi ʻa e faitotonu ʻa Sihova, mo ʻene fakamaau totonu, mo ʻene manavaʻofa, fakatatau mo e pole ʻo e moʻui ʻoku ou lolotonga fonongaʻia. Mālō atu ongo tangata ʻa e vahevahe lelei, mahino, pea mo fakaʻofoʻofa. Hoko atu pē ki he ʻaho hoko. Ko e ʻOtua ʻoku fakatafoki, pe ʻoku ne fakafoki. Ko e foʻi lea fakapālangi ko e relenting. ʻA e foʻi lea fakapālangi, ko e foʻi lea fakatonga, ʻElise, toe tafu fakatonga, ko e lolou ʻa Sihova ʻi he kovi ʻa ia naʻa ne finangalo ke fai ki hono kakai. Faifekau Lātū, talanoa mai angē ki he ʻuhinga e foʻi lea ko eni. Relenting. Pe ko e fakatafoki, pe ko e fakafoki, pe ko e lolou e finangalo Sihova. Talanoa mai angē ki ai ʻetau mahinoʻi ʻa e ʻOtua pea mo e kaveinga ko eni ʻoku tau lolotonga talanoa ki ai. Mālō. Ko e pehē foki e tohi ko ʻEkisoto vahe 32 veesi 14. Pea naʻe lolou ʻa Sihova ʻi he kovi ʻa ia naʻa ne finangalo ke fai ki hono kakai. Taimi te tau haʻu ki he tohi ko eni, ko e foʻi lea ko eni ʻoku fakatokangaʻi mai ko e relenting, ko e lolou, ē? Ka ʻi heʻene haʻu ko eni ki he tohi ko eni kia Selemaia vahe 18, veesi 8 pea mo e 10. Ko e foʻi lea faka-Hepelū tatau pē ko ē naʻe ngāueʻaki ki he lolou, toe ngāueʻaki pē heni, ka ʻoku hanga, ʻoku ou fakatokangaʻi ia ko e fakatomala. ʻIkai ke fakatokangaʻi ia ko e lolou, ʻoku fakatokangaʻi ia ko e fakatomala. Pea ʻoku pehē leva ko e hā nai kehekehe lolou pea mo e fakatomala. Ka ʻi he taimi ko ē te tau ʻalu ki he foʻi lea faka-Hepelū, te ne toe hanga leva ai ʻo ʻomai ʻa e foʻi ʻuhinga totonu ʻa e foʻi lea ko eni ko e relenting, pe ko e, ʻoku tau liliu ko e fakatomala pe ko e lolou. ʻOku haʻu e foʻi lea ko e relenting ia ʻo fakapālangi mai mei he foʻi lea faka-Hepelū, ko e naham. Pea ko e ʻuhinga nahum ia ko ha ngāue ʻoku ueʻi ʻaki ʻi he ʻofa. Pe ko e fakaʻofaʻia, pe ko ha meʻa ʻoku ueʻi ʻaki ʻi he ʻofa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e lolou, ʻa ia ʻoku tau fakatokangaʻi mai ki ai ʻa e lolou, pea mo e fakatomala, ē? Pea, ʻa ia leva, pea ko e haʻu ki he tohi ko Selemaia vahe 18, ʻoku ne hanga ʻo te, ʻetau lau ko eni ki he foʻi talanoa, ʻoku ne hanga ʻo te ʻomai ke te mahino ange ai ʻa e foʻi lea faka-Hepelū ko eni ko e nahum, pe ko e tau ngāueʻaki ko e lolou, pe ko e fakatomala. Pehē heni he tohi ko Selemaia. Kapau ʻe tafoki ʻa e kakai, ʻa ia kuo u lea ki ai, mei heʻenau kovi, te u fakatomala ʻi he kovi ʻa ia naʻa ku loto ke ʻomi kiate kinautolu. Pea veesi 10, kapau ʻe fai kovi ia ki hoku ʻao, pea ʻikai talangofua ki hoku leʻo, pea te u fakatomala, ʻa eni ko e foʻi lea, pe fakatafoki ʻi he lelei ʻa ia naʻa ku pehē te u fai ke nau lelei ai. Naʻa tau lau fakaʻanenai ko e foʻi lea faka-Hepelū ko eni ʻuhinga ko ha meʻa ʻoku ueʻi ʻi he ʻofa. Ko e fakatafoki ko eni ko ē ʻa e ʻOtua. Fakatafoki mei hono fakaʻauha ʻa e kakai, mo e fakatafoki mei hono fakahaofi ko ē kinautolu, ko e ueʻi lōua pē ia ʻi he ʻofa. ʻOku tafe lōua mai pē e ongo foʻi ngāue ko eni, pea mei he ʻulungaanga ko eni ko ē ʻa e ʻOtua naʻa tau lave ki ai ʻanenai ko e ʻofa. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa, ʻe ʻikai ke tau lau tautolu ia pehē, ʻo, tau kehekehe, ʻo tau feliliuaki e ʻOtua ia. He ko ena ʻoku, kapau ʻe pehē e kakai, ʻe pehē e ʻOtua, kapau ʻe pehē e kakai, ʻe pehē e ʻOtua, tau feliliuaki e ʻOtua, ʻikai. Ko e ngaahi, ʻa e meʻa naʻa ke lave ki ai ʻanenai, ko e ngaahi ola pē eni ia ʻo e ʻofa e ʻOtua. He ko e fakatafoki ko eni ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ueʻi ʻaki ia ʻa e ʻofa. Pe ko e ʻulungaanga pē ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene fakahaofi ʻa ʻene fakahaofi kinautolu mei he ngaahi kovi, ʻa ʻene fakatafoki mei he kovi ko ē naʻa ne finangalo ke ʻave kiate kinautolu, mo ʻene fakatafoki mei he lelei. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku hanga ʻo ʻomai ko eni ko ē ʻi he konga ko eni ko ē lēsoni. Ko e fakatafoki ko eni ko ē ʻa e ʻOtua, ko e tafe mai pē ia pea mei he ʻulungaanga ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa. Ko ʻene, mahalo ko e meʻa naʻa mo lave ki ai ʻanenai. Mahalo ko e anga ko ē ʻetau fakamatalaʻi ko eni ko ē, pea te tau hanga mai ki heʻetau fakakaukau fakaetangata, te tau pehē tautolu kehekehe ʻa e ʻOtua. Anga ko ē ʻetau hanga fakamatalaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ka ʻi heʻetau haʻu ko ē ki he veesi. Ko e lōua e ongo foʻi ngāue ko eni fakatafoki mei hono fakahaofi, fakatafoki mei hono fakaʻauha, ko e tafe lōua mai pē ia, pea mei he ʻulungaanga mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia mahalo ko e kiʻi foʻi konga pē ʻoku ou fie lave atu ai ʻo fekauʻaki mo e fehuʻi ko eni, mālō. Fakamālō lahi atu Faifekau Lātū, ʻa e kinikini mai ʻo tokoni atu pē ia ki he fehuʻi ʻoku ʻi ai Faifekau kau fononga. Faifekau, ʻosi laveʻi mai ʻe Faifekau Lātū ʻa e fakatomala, pea mo e lolou ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua, pe ko e fakafoki ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki he ongo foʻi lea ʻe ua ko eni, God repenting and God relenting? Talanoa mai ki ai Faifekau. ʻI he tohi ʻa Nōmipa vahe 23 pea mo e veesi 19, fakataha pē pea mo e tohi ʻa 1 Sāmiuela vahe 15 pea mo e veesi 29, ʻoku na hanga fakamamafaʻi e foʻi fakakaukau tatau, ʻoku ʻikai ko ha tangata ʻa e ʻOtua ke loi ia, pe ko e foha ʻo e tangata koeʻuhi ke fakatomala ia. Pea ʻoku tau maʻu heni e fakakaukau, ʻoku ʻikai ke tatau e ʻOtua pea mo e tangata, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fakatomala e ʻOtua ia. ʻI he fakakaukau ʻoku ʻomai he veesi ko eni. Ka ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa 1 Sāmiuela vahe 15 pē, veesi 11 pea mo e veesi 35, ʻoku ne talamai ia kiate kitautolu e fakakaukau ʻoku ngali kehe ia. Ne talamai ia ʻoku fakatomala e ʻOtua ia. Hangē ʻi he fakakaukau ko eni ko ē, ʻoku pehē ko ē ʻi he lau ko ē veesi, ʻoku liliu hoku loto koeʻuhi ko ʻeku fokotuʻu ʻa Saula ke tuʻi. Ko e liliu hoku loto ko eni, ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia he fakatomala. Pea ʻoku ngāueʻaki he fakapālangi e repent. Ko e loto ko eni ko ē ʻa e ʻOtua, ko ʻene hanga fokotuʻu ko ē ʻa Saula ke tuʻi. Ka tau sio leva ki he fakakaukau ko eni. Anga fēfē leva ke tau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e tuʻunga ko eni ko ē ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke fakatomala e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke, ka ko eni ia ʻoku liliu e loto e ʻOtua pea ʻoku fakatomala ia. Ko e kī ko ē ki he foʻi tali, ki he foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi he konga ʻuluaki ko ē veesi, ʻoku ʻikai ko ha tangata e ʻOtua. Pea ko e fakakaukau eni ko ē ʻoku fakamamafaʻi mai mei he konga kimuʻa naʻa tau lave ki ai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau hanga ʻo fokotuʻu ʻa e ʻOtua ke hangē ko ha tangata. Ka ʻoku ʻikai ke fakamatala, ʻikai ke fakatomala ʻa e ʻOtua ia ʻo hangē ko e fakatomala e tangata. Koeʻuhi ko e fakatomala ia e tangata ia, fakatomala e tangata koeʻuhi ko ʻene angahala. Pea ko e tafoki eni ʻa e tangata koeʻuhi ko ʻene angahala. Ka ko e relenting ko eni ʻoku tau talanoa ki ai pe ko e fakafoki ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi foʻi lea fakapālangi ʻoku ou fie hanga ʻo ngāueʻaki, ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e mahino kiate au. Ko e give in ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ʻofa. ʻE fakafoki ʻe he ʻOtua ʻa ʻene fakamaau koeʻuhi ko e fakatomala ʻa hono kakai, ka koeʻuhi foki ko hono ʻulungaanga ko e ʻofa, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa ʻene ʻofa ia ʻaʻana, ka ko ʻene hanga ʻo fakafoki ʻa ʻene fakamaau koeʻuhi ko e fakatomala ʻa hono kakai, mo ʻene fiemaʻu ke fakahā ʻa hono ʻulungaanga ko e ʻofa ʻi heʻene meʻa kotoa pē. ʻA ia, ʻe malava pē ke u pehē ʻoku tuʻu maʻu ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, pea ʻi hono vā mo hono kakai. Ko e ʻuhinga ʻi hono vā ko ē pea mo hono kakai ʻoku liliu ko ʻene feangai mo hono kakai. Kae fakatatau pē mo hono ʻulungaanga. ʻA ia ko e ʻofa mo e fakamaau totonu. ʻA ia ʻoku tau sio, we have a relational God. Ē? Kapau ʻoku tau pehē ko e ʻOtua ko hono ʻulungaanga ʻoku tuʻu maʻu, pea ʻoku ʻikai pē ke toe ngāue ʻa e ʻOtua ia. Tau hanga tautolu ʻo fakatatau ʻa e ʻOtua. ʻUhinga he tau pehē, ʻoku ʻikai pē ke ngāue ʻa e ʻOtua ʻi haʻane faʻahinga tuʻutuʻuni. Tatau ai pē kapau fakatomala e tangata, tatau ai pē pe ko e hā, tau hanga fakatatau ʻa e ʻOtua ki ha tamapua. Ka ko eni ko e ʻOtua eni ko e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu hono ʻulungaanga, pea ʻi hono vā ko ē mo hono kakai ʻoku ne liliu ko ʻene feangai mo hono kakai, ko ʻene fakaʻamu ke ne hanga ʻo fakamoʻui hono kakai, ko ʻene fakaʻamu ke fakahā hono kakai ʻa ʻene ʻofa. ʻOku tau maʻu leva ai ʻa ʻetau mahino fekauʻaki pea mo e ʻOtua ko eni, ʻa ia ʻoku tau tauhi ki ai. Mālō. Mālō atu ongo faifekau. ʻOku ʻikai ko ha kaveinga faingofua eni ʻoku tau talanoa ki ai. It's not easy. Not so much ʻoku hangehangē ʻoku hā ngali fepakipaki ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku fepakipaki e folofola. Ka ʻoku honge ʻetau lea mo ʻetau mahino ke tau fakamatalaʻi ʻaki e misiteli ʻa e ʻOtua. Talanoa Siona, and God relented. Ko e talanoa ko Sēnesi, he fakaʻauha ko ē māmani, and God repented. Meimei ko e sio mo tangata. Ko e hū ko e foʻi lea relent. Ko e hā pē ʻa e tautea naʻe ʻamanaki ke hoko. Hangē ko ē naʻe fakafoki. But then ko e foʻi lea ko e repent, it's more to me, it sounds like regret. As I said, ko ʻetau lea Tonga, ko ʻetau lea, not lea Tonga, ko ʻetau lea ʻoku mamaha ke tau feinga ke tau fakamatalaʻi ʻaki ʻa e tafaʻaki ko eni ʻo Sihova. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻi hoʻomo vahevahe lelei ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Pea mahino. Taimi ʻoku mo talanoa ai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau manatuʻi, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau manatuʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e conditions ʻoku fiemaʻu ke tau hā, abide by, ko e ʻuhinga ko e ngaahi talaʻofa ʻoku muimui mai e ngaahi lelei on those conditions. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻi he condition ko ia ʻa e hā, ʻa e mafi ʻo Sihova. Pea ko e mafi ko e foʻi lea fakapālangi prerogative, pe ko e sovereignty of God, ke fai ʻene tuʻutuʻuni, fakatatau mo ʻetau relation, mo ʻetau fakafeangai kiate ia, ko e tauhi vā ia naʻe talanoa ki ai faifekau Kaufononga. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he vete ʻa e fakakaukau ko eni. Pea tau kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko atu hono feingaʻi ke mahino ange ngaahi fakakaukau ko eni. At least for me, pea pehē foki kiate kinautolu te nau fanongoʻia e polokalama ni ʻo pē. Fakamālō lahi atu ongo tangata. Hoko atu ki heʻetau konga fakaʻosi. Talanoa mai ange, faifekau Lātū, ki he fakaofo fau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talanoa mai kātaki. Moʻoni ʻaupito e meʻa naʻa ke lave ki ai, ʻoku honge ke tau maʻu ha lea feʻunga, ē? Ke fakamatalaʻi ʻaki e ʻulungaanga ko eni ko e ʻOtua. Pea tā neʻineʻi pē ke ʻomai ke toutou fakamanatu mai e folofola ʻa e mahuʻinga e tui. Koeʻuhi he ʻikai ke lava ʻetau fakakaukau fakaetangata ia tautolu ia makupusi kātoa ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻo fekauʻaki mo e ʻulungaanga ko e ʻOtua ka, ko e tui pē te tau lava ai ʻo aʻu ai, ʻo aʻusia ʻa e ngaahi, ʻo ʻiloʻi ai, ʻo mahinoʻi ai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻi he tui. Ka ʻikai ke lava ʻetau ngaahi fakamatala fakaetangata, pea ʻi he aʻu ange ko ē ki he ngaahi talanoa ko ē ki he ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua, ʻoku hanga leva ʻo mahuʻingaʻia ʻa e mahuʻinga ko eni ko ē ke tau tui. Tau tui, ko e ʻOtua angatonu, ko e ʻOtua ʻofa, ko e ʻOtua faitotonu. How? Ka ko e meʻa naʻe lave ki ai Siope. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko eni, ka ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi, ko e ʻOtua ʻoku ou tauhi, ko e ʻOtua faitotonu, ko e ʻOtua ʻofa. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau hoko ko ē ki he konga fakaʻosi ko ē ʻetau lēsoni, ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai ai ʻa e fakaofo fau ʻa e ʻofa ko eni ko ē ʻa e ʻOtua, ē. Pea kimuʻa ke tau hoko atu ko eni ko ē ki he foʻi konga ko eni, ʻoku tau haʻu ki he tohi ko eni ko ē ʻa Mātiu vahe 5, veesi 43 ki he 48. ʻOku hanga ai he ʻOtua heni ʻo lave mai ʻOtua ʻo fekauʻaki pea mo e ʻofa ko eni ko ē ʻoku haohaoa. Ko e ʻofa ko eni ko ē ʻoku haohaoa. Pea ne pehē veesi 43, Kuo mou fanongo naʻe lea pehē, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, kae fehiʻa ki ho fili. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻofa ki homou ngaahi fili, tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku kapeʻi ʻa kimoutolu, fai lelei kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate kimoutolu, pea hūfia ʻa kinautolu ʻoku fai kovi mo fakatanga kiate kimoutolu. Nau hanga foki ʻo, nau fakafehuʻia fifili nai, pe ʻoku fēfē nai e, ko e hā nai ʻuhinga e ʻofa haohaoa. Ē? ʻA ia kapau leva ʻoku ʻi ai e ʻofa haohaoa, tā ʻoku ʻi ai leva mo e ʻofa ʻoku ʻikai ke haohaoa. Ka ko e hā e ʻofa haohaoa? Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe heʻetau lau ko eni ko e ngaahi veesi ko eni. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku stand out ʻi he ngaahi veesi ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e ʻofa. Ko e ʻofa haohaoa ko eni ʻoku talanoa ki ai e veesi, ko ha ʻofa ʻoku tatau pē ki he taha kotoa pē. Pe ʻoku fai lelei kiate koe, pe ʻoku fai kovi kiate koe, ʻoku ʻikai ke ne lava, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo liliu hoʻo ʻofa ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakamatalaʻi mai he veesi ʻa e laʻā, ʻa e hulu ko eni ko e laʻā, ē? ʻOku hulu pē laʻā ki he angalelei pea mo e angakovi. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo taʻofi e hulu e laʻā. Ko koe pē te ke toki ʻalu ʻo tō mai ho kiʻi fakamalu, ʻo ke taʻofi koe pē mei he huelo ko eni ko e laʻā. Ka even hoʻo toʻo e kiʻi fakamalu, he ʻikai ke ne taʻofi ai ia ʻa e hulu ko eni ko e laʻā, he ko e ʻuhinga naʻe pau pē ke hulu e laʻā, ia pau pē pē mo e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa haohaoa ia, ʻoku ʻikai ke lava ha meʻa ia, ko e ʻofa ʻoku tatau pē ki he taha kotoa pē, ē. Hanga he, pea ʻoku ou tui ʻoku, pea ko e konga fakaʻosi ko eni ko e veesi. ʻOku te hā mai ai, ko ia ai, ke haohaoa kimoutolu, he ʻoku haohaoa hoʻomou Tamai ʻi he langi, ē. ʻA ia ko e fakafetaʻiʻanga ia ko e houa ko eni ē, kau ako lēsoni. Ko e ʻOtua ʻoku ta tauhi, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, pea ʻoku haohaoa ʻene ʻofa. ʻOku tatau ki he taha kotoa pē. ʻOku aʻu atu ʻene ʻofa ki he neongo, pea ko e ʻofa ē ʻoku fakaʻamu ange ko e ʻOtua kiate koe pea mo au ke ta hanga ʻo maʻu ʻa e ʻofa haohaoa ko eni ʻoku pehē mai ke tau haohaoa, he ʻoku haohaoa e Tamai ʻoku ʻi he langi ke tau maʻu ʻa e ʻofa ko ia. He kapau naʻe ʻofa pē ʻOtua ia, kapau naʻe ʻofa pē ʻOtua ki ha niʻihi, kae tau ʻikai ke ʻofa ki ha niʻihi, tau ʻikai ke haohaoa e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e haohaoa ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tatau ki he taha kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻomai kiate kitautolu, lau lave ko ē e veesi. ʻOua te ke ʻofa pē ki ho ngaahi kaungāmeʻa mo ho fāmili. ʻOfa ki hoʻo fili. Ko e ʻofa ia ko ē ʻoku haohaoa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ai ʻo, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te ne lava uesia hoʻo ʻofa, koeʻuhi ko e natula ia ʻo koe, ʻo hangē pē ko e hulu ko eni ko e laʻā. He ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia he māmani ko eni te ne lava uesia hoʻo ʻofa, ʻo kapau ke maʻu ʻa e ʻofa haohaoa. Pea ʻoku pehē pē mo e ʻofa haohaoa ko ē ʻa e ʻOtua. He ʻikai ke lava ʻetau fakafeangai ʻa tautolu mo e ngaahi meʻa ʻoku ke angahala ai. ʻOku ʻikai ke ne lava ia ʻo liliu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, he ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻofa haohaoa, pea ʻoku fakaofo ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō lahi e Faifekau Lātū. Fiefia lahi ʻaupito he fakamamafaʻi mai ʻa e faufaua mo e fakaofoofo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Faifekau, kau fononga, ʻe malava fēfē ke tau fakafetaʻi kia Sihova lolotonga ko ia ʻoku tau, ʻo e taimi ʻoku tau tō ai ʻi he faingataʻa? Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito, ko e taimi ko ē ʻoku tō ai e faingataʻa, ʻoku faingataʻa kiate kitautolu ke tau fakafetaʻi kia Sihova. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki heʻene folofola, hangē ko e ngaahi folofola ko ē te u lau atu ko eni. He tohi ko ē ʻa Siope vahe 19 pea mo e veesi 25. Taimi naʻe tō ai ʻa Siope ki he faingataʻa, naʻe kei fakafetaʻi pē ʻa Siope ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku lau ki ai e veesi, he ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamui. Naʻe ʻilo ʻe Siope ia hono Huhuʻi. ʻI he tohi ko eni ko ē ʻa Selemaia vahe 9 pea mo e veesi 23 pea mo e 24, ʻa ia ko ʻetau veesi tefito ia. Ko ia ʻoku polepole ke polepole ʻi he meʻa ni, koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi au. Ko au ko Sihova ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani. ʻA ia ʻoku fakamamafaʻi ʻa e ʻilo ʻo e ʻOtua. ʻE malava ke tau fakafetaʻi kia Sihova lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa ʻi heʻetau ʻilo ʻa hotau ʻOtua. Meʻa tatau eni naʻe hoko kia Sailosi pea mo Paula ʻi he taimi naʻe tuku pōpula ai kinaua ʻi he tuʻunga māʻulalo ʻo ʻena moʻui naʻa na aʻu ai ki he ʻapi fakapōpula, ka naʻa na fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻI he Filipai vahe 4 veesi 4, fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. ʻOku ou toe pehē fiefia. Pea, ʻoku ou tui ʻi he taimi ʻe ngalo ai ʻiate kitautolu ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai ke ke ngalo ʻiate kitautolu ʻa e ʻofa, pea mo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Ngalo ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Faingataʻa lahi kiate kitautolu ke tau fakafetaʻi kiate ia, pea ke tau maʻu ʻa e fiefia ko eni he taimi ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa. Ka ʻoku mahuʻinga ʻetau ʻilo ʻa e ʻOtua, pea ʻi ai hotau vā pea mo ia, pea tau nofo kiate ia. Hoko mai e faingataʻa, ʻio, te tau fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa, ka te tau maʻu pē fiefia naʻe maʻu ʻe Paula pea mo Sailosi. Mālō. Fakamālō lahi ʻa e ongo faifekau ʻa e vahevahe fakamāfana. Moʻoni, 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 ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. I'm blessed, ē. Kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he fakamāʻopoʻopo, fakamālō lahi kiate kimoua pea mo e vahevahe ʻo ʻetau lēsoni ki he uike ni. Faifekau Lātū, kamata mai ʻetau fakamāʻopoʻopo, pea hoko atu pē kia Faifekau Kaufononga, pea ʻosi pē faifekau pea ke fakaʻosi mai ki ai pē haʻatau lotu ʻetau polokalama. Mālō. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou fie ʻomai ke fakamāʻopoʻopo ki he konga ko eni e lēsoni. ʻA e mahuʻinga ke ta ʻiloʻi e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. ʻI heʻeta mahinoʻi ko ē ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ou tui, ko e tatau pē mo e mahuʻingaʻia ko ē ʻa Mōsese ke ʻiloʻi ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. He ko e kī pē ia ki he maama faingataʻa ko eni ʻoku ta nofo ai. ʻI heʻeta ʻiloʻi ko ē ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, te ta maʻu pē taua e nonga mo e fiemālie, neongo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he maama ko eni. Ko e mo e ngaahi meʻa, ko e mo e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie ʻomai ke fakamāʻopoʻopo ki he lēsoni. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he maama ko eni, ʻoku hanga he ʻOtua fakahaaʻi, ʻo aʻu pē ki he meʻa naʻe hoko he kolosi. Ko e tumutumu ia ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻofa ko eni ko ē naʻe fakahā ko eni ko ē he kolosi, naʻe ʻikai ke ngata pē hono fakahaaʻi ko hono fakamoʻui e faʻahinga tangata, ka ke fakahaaʻi ki he the whole universe, mo e kau ʻāngelo, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa naʻa ku fakakaukau pē ki ai lolotonga e lēsoni, ʻi he fehuʻi ko eni ko ē ʻoku pehē, ko e hā nai ʻuhinga ʻoku lahi ai ko, kapau ko e ʻOtua haohaoa, ʻOtua lelei. Ko e hā nai ʻuhinga ʻoku lahi ai e ngaahi kovi ʻoku tau sio ki ai, ē. Pea ʻoku ou fakakaukau leva ki he kiʻi fakakaukau ko eni ʻo pehē, kapau naʻe hili, ko e hā nai ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo fakaʻauha pē ai ʻa Sētane, ʻi he taimi pē ko eni ko ē naʻe fakatafoki, naʻe angatuʻu ai kia Sihova, pea naʻe kapusi ai ko ē pē ki māmani. Ko e hā nai ʻuhinga naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa Sētane. Hili ko ia, ʻosi mahino pē te ne toki fakaʻauha, ʻoku pau pē ke ʻauha ʻa Sētane ʻi he ʻaho fakamui. Ko e hā nai hono kehekehe hono fakaʻauha ʻa Sētane ʻi he kamataʻanga, mo hono toki fakaʻauha ʻa Sētane ʻi he ʻaho fakamui. Ko e meʻa pē naʻe haʻu ko e anga pē ʻeku fakakaukau. Pea lava, ke tau lava ki he ʻofa ko eni ko ē ʻa e ʻOtua. Tau sio leva heni. Kapau naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻa Sētane he kamataʻanga, ʻoku ou tui ko e fuʻu ʻOtua fakailifia. He anga ko ē sio ki he kau ʻāngelo. Ka ʻi he tukuange kiʻi faingamālie ko eni, ke toki fakaʻauha ʻa Sētane, ke tau ako ko ē ki he ʻulungaanga ko ē ʻa e ʻOtua. Ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻOtua faitotonu, ʻOtua angatonu, ʻOtua ʻofa. ʻE aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻa Sētane, it's not an act of fear. Ko e fakaʻauha pē ia, ko e ʻuhinga pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fekuki ai ʻi he maama ko eni, fāmili, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua fakahaaʻi mai ai ʻene ʻofa ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻiloʻi, ʻa e mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ai, fakaʻosi, ʻoku totonu ke hoko ʻeta hanga ʻiloʻi e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻo liliu kitaua. It's not just knowledge, ʻikai. ʻOku fiemaʻu ke hanga ʻeta ʻilo ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, liliu kitaua, pea fakahā atu ʻeta ʻiloʻi e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻi heʻeta fakafeangai ki he ʻOtua, ki he kakai, kae pehē foki e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. Mālō. Mālō lahi, Faifekau. Mālō atu. Ko e kiʻi talanoa fakaʻosi pē ki heʻetau lēsoni ko eni, ʻoku haʻu kiate au e fakakaukau ʻi he feinga ʻa Sētane ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e mahino hala ʻo fekauʻaki pea mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ua talu mei he kamataʻanga ʻene feinga ke ne hanga ʻomi ʻa e, ke ne hanga fakakoviʻi ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Pea tau sio ai ʻi he uike kuo ʻosi, ʻi heʻetau sio ki he houhau ʻo e ʻOtua, pea tau pehē ngali ʻoku kehe ʻa e ʻOtua ia he taimi ʻoku houhau ai, pea he taimi ʻoku ʻofa ai. Ko eni tau aʻu mai ki he uike ni, ngali tau pehē kehe ʻOtua ia ʻi he taimi ʻoku fakamaau ai, mo e taimi ʻoku ʻofa ai. Ka ko e fakakaukau ʻoku fie fakaʻosi ʻaki, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa, ko e ʻOtua ʻo e fakamaau totonu. Pea ʻoku totonu kiate kitautolu ke tau ʻilo, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua pea ʻi heʻene fakamaau totonu, ʻoku ne fehiʻa ki he angahala, ka ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu. Pea ʻi heʻene tauhi vā mo kitautolu, ʻoku ne fakaʻamu ke ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu. Ko e fakakaukau pē ia ke fakaʻosi ʻaki e lēsoni. Hanga pē ʻetau lotu tuku faifekau. ʻEtau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō kiate koe ko hoʻo ʻofa. Mau fakamālō ko hoʻo fakahā hoʻo ʻofa kiate kimautolu, lolotonga ko e kau angahala kimautolu. Pea ʻi he houa ni ʻoku mau maʻu e faingamālie ke mau ako ʻa hoʻo folofola, ke mau ʻilo ki he ʻata ʻe taha ʻo hoʻo ʻofa, ke fakahā ia ʻi hoʻo fakamaau totonu kiate kimautolu. Mahalo pē ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ke mau aʻusia e fakamaau totonu ʻi heʻemau ngaahi moʻui, ʻa e ʻaho te ke hanga ʻo fakamaau tuku ʻa ʻemau ngaahi moʻui. Ko hoʻo taumuʻa ke ke fakamoʻui kimautolu. Fai tāpuekina ʻa e ongo faifekau mau kau fakataha ʻi he houa ni, kae pehē ki he toenga ʻo e kāinga ʻoku nau kau mai ki heʻemau ako lēsoni, ke hoko ʻa hoʻo folofola, tūhulu ia ki heʻemau fononga ʻoku fai pē mei taimi ki taimi. Mau lotu eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō lahi atu faifekau, faifekau Lātū, kau faifekau, kau fononga ʻi he vahevahe fakamāfana ʻoku mou fai he ʻaho ni, ke fai tāpuekina kimuʻa ʻe he ʻEiki ʻi he toenga uike, pea mo e feinga ako fakahoko ʻi he ʻunivēsiti. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou mātaʻia polokalama ni ʻi he ope. Tauange ke fakamonūʻia kimoutolu ʻe Sihova ʻi he ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻo e uike ko eni. Mālō hoʻomou meʻa mai, toe meʻa mai pē taimi tatau he uike kahaʻu, hoko atu pē ako folofola, mou meʻa ā.